Lama kasawi samung sitra tangnairokni yago kirimasingcha khe guli kokjakha khoroksa police constable, mung Raju Jamatia. Sago dukhu manjakhe puila bono Omorpur, oboni yagulo Udaipur Gumoti jila sakhamnogo rohorjakha. Koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha police ni kuchuk adongrok. Patimung cha sal sanja jora Ompini Sechua amchaio. Udaipur court ni duty paiwi sak sakni bike baino cha sal sarigo nogo kiphilmani Ompi amchaini Raju Jamatia mungwi khoroksa police constable. Phiyaba Sechua amchaio sokpai kheno lamao wasur khiklaiwi lama muthupjak mankha bo. Bike ni ongkhorwi wasur nornani naimani jorano bolong bwkhakni bono naisigwi silai kokha siniya nukya samung sitra tangnairok. Obo bai bini yagra yago nangkha guli. Obo hai jorao ulkuk bwkhaktwi tei khungsa bike phai sokpai aro, hakhe bono kwlaijak nugwi dakti dakti bono puila nogo, oboni yagulo Omorpur sakhamnogo twlangwi thanglaikha. Oboni yagulo rohorjakha bono Udaipur Gumoti jila sakhamnogo. Koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha police ni kuchuk adongrok. Patimungno twiwi chaitogwi naituklai tongo tabuk police ni naikol bodol. আমার পোস্টিং আসলো উদয়পুর কোর্টে। আমি আমার অফিসটা সাইরা আমি আমার বাড়িতে যাইতেছিলাম। এমন টাইমে শেষুয়া টু উদয়পুর রুট, এটি পুরা বড়মুড়া রাস্তা আর কি, জঙ্গল। ওই এনে গিয়া দেখি রাস্তার মধ্যে একটা বাস ফালাই রাখছে। তো আমি বাইকটা দাঁড়া করাইয়া, মানে, স্ট্যান্ড দিয়া সাইরা বাসটা যে সময় সরানোর লিগা, মানে, চেষ্টা করছি না, বাইকটা যে সময় বাইকটা, মানে, নামমু, এমন টাইমে আমার উপরে একটা হামলা হয়েছে, গুলি করছে আর কি আমার উপরে। তো গুলিটা লাগছে আমার হার্টের উপরে। এরপরেই পেছন দিক দিয়া একটা বাইক আইতেছে, আসলো তিনজন লোক, তো তারা আমারে হেল্প করছে, আমার সাইকেল টাইকেল তুলে দিছে। এরপরে বাসটা সরে যায়, তারা আমারে বাড়ির মধ্যে পৌঁছাই দিছে। কোন জায়গায় আপনার বাসা? তো অম্পি মান্দাই বাড়ি। কারা গুলি করছে, আপনি কারোরে দেখছেন? এটা আমি বলতে পারবো না, পুরা অন্ধকার তো, আমি দেখছি না। কোন জায়গাতে এই ঘটনাটা হয়েছিল? এই শেষুয়া কাছাকাছি। কি অম্পি পিএস? হ্যাঁ, অম্পি পিএস এর আন্ডারে, শেষুয়া কাছাকাছি। Yakni guli sokokmani yagulo kirimani phataro tabuk guli kokjaknai Raju Jamatia mungwi o police constable. Phiya patimungno twiwi amchaini lukurokni bisingo nukjakha kirikoro tei kwmangmung. Udaipurni simi Joydipni kokthum, Chini Khorang.